Salut les amis, ici Chris, comment allez-vous? Moi ça va très bien. On se retrouve donc aujourd'hui pour l'ouverture du vendredi avec le coffret Pokémon qui revient sur la chaîne. Donc j'ai déjà fait la présentation, donc n'hésitez pas à aller voir les autres vidéos dans la playlist Pokémon. Et donc vous verrez ce que j'ai droppé en même temps. Donc je l'ouvre. Hop. La carte promo, qui n'est pas une carte promo, mais qui fait partie du set. Et la Jumbobo. Et donc les boosters qui sont au nombre de 4. Donc nous avons Voltage éclatant, avec Astronel je crois, ou je sais plus. Avec Évolution Céleste avec Noctali, Évolution Céleste avec Nymphali, et Eclipse Cosmique avec Lunala et Solgaleo. Donc on l'ouvrira à la fin, on va commencer par le Voltage éclatant. Donc voilà. Donc je vais zoomer un petit peu. Voilà, ça devrait le faire. Ah, c'est bon. Et donc c'est parti. Donc voltage éclatant. Donc je vous donne le code. C'est gratuit. Ça me fait plaisir. Et donc 1, 2, 3 et 4. Avec une énergie feu. Non, énergie eau. Énergie eau. Avec Nigosier. Avec Karatroc. Avec énergie pierre. Voilà, c'est bien une énergie pierre. Pourquoi énergie combat, ça je sais pas. Énergie pierre. Pomme de pique. Dynavolt. Skelenox. Nous avons Fampi. Nous avons Terral. Nous avons en peu commune reverse Pifeuille. Et on commence avec une simple, avec la rare holographique de Electrode. Ça va. Donc nous avons une rare holo. Electrode qui est prêt à exploser. Donc ça c'est déjà bien. Donc évolution céleste avec Nymphali. Hop. Et donc je donne un code sur 2. Donc on y va. 1, 2, 3, 4. Avec une énergie électrique. Non, énergie métal. Énergie métal. Nous avons aromathérapeute. Nous avons badge lune et soleil. Nous avons Némélios. Nous avons Triton. Nous avons Elionceau. Nous avons Nénupio. Nous avons Teddy Ursa. Nous avons Goupilou. Nous avons en commune reverse Krabicock. Et nous avons une simple rare de Mastouf. Pas terrible ce booster. Allez, Noctali. Et espérons que tu fasses mieux que Nymphali. Et donc, instant promo pour la chaîne. N'hésitez pas à vous abonner, activer la cloche de notification, laisser un pouce bleu, un commentaire, partager la vidéo pour le référencement de la chaîne et des ouvertures pour qu'il y ait plus d'abonnés sur la chaîne. Voilà. Et donc, le code pour fou, ma chère communauté. On y va. 1, 2,
3 et 4. Avec une énergie eau, non, énergie pierre. Nous avons Floravol, nous avons Roy, nous avons Rubombelle, nous avons Chauve-Sourire, nous avons Evoli avec Rayquaza dans le ciel, nous avons Tritonde, nous avons Bombidou, nous avons Verpomme, nous avons une rare reverse de Blanc-Coton, et nous avons une rare holographique de Dialga que j'ai déjà plusieurs fois, il me semble. Donc une rare reverse et une rare holographique pour ce booster. Hop, ça c'est bon. Et on termine. Un peu de rangement avant. Et on termine avec Éclipse Cosmique, Soleil et Lune, avec donc Lunala et Solgaleo. Je vais essayer de sauver le booster, parce qu'il me semble pas que j'ai réussi dernièrement. Non, c'est pas mieux. Hop. On y va. 1, 2, 3 et 4. Avec une énergie plante. Non, énergie pierre. Énergie pierre. Nous avons Chimérite. Nous avons Appel aux escouades. Nous avons Efflèche. Nous avons Bakabou. Nous avons Obali. Nous avons Doudouvet. Nous avons Brindibou. Nous avons Brocellum. Nous avons en Commune Reverse Tritonde en pelote de laine. Et on termine avec une simple rare de Guerriaigle. Donc, dans cette ouverture, c'est le moment récap time. Nous avons eu donc en rare reverse Blanc-Coton. Nous avons eu donc 2 rares holographiques Dialga et Electrode. Et donc, comme toujours, la carte V du coffret. Donc n'hésitez pas à vous abonner, activer la cloche de notification, laisser un pouce bleu, un commentaire et à partager la vidéo pour qu'elle soit vue par le plus grand nombre. Allez, je vous dis à plus, bye bye. Ah non, j'ai oublié un truc. Donc ce dimanche, ouverture, vidéo spéciale ce dimanche, ouverture du coffret ou pavé. Donc voilà, allez, à plus, bye bye.